Namaste friends. Today we are going to see one of a very beautiful topic that is related to the poem section, that is figures of speech, means in Marathi alankar. So the words, the lines, phrases are used to make the poem beautiful or effective and imaginative. Figures of speech is used. In our activity sheet, the question of figures of speech is asked in the poetry section. Today we are going to see it. There are many figures of speech in English, but we are going to see some important figures of speech here. At first, alliteration. Alliteration means anupras alankar. When sounds are repeated in a sentence for pleasing or musical effect, the figures of speech is alliteration. या अलंकारामध्ये भाषेचा गोडवा, सौंदर्य, गेयता वाढवण्याकरता एकाच प्रकारचे ध्वनी असलेल्या अक्षरांचा उपयोग केलेला असतो. एक्झाम्पल, ईच डे ब्रिंग्स न्यू बिगिनिंग्स. डिसिजन आय मस्ट मेक. इन फॉर्म अँड फीचर, फेस अँड लिम्ब. हिअर द सेम इनिशियल साऊंड्स B, M, F are repeated for musical effect. Second, repetition means punaravrutti alankar. When words are repeated in a sentence for pleasing or musical effect, the figures of speech is repetition. एखाद्या वाक्यात किंवा ओळीत एकच शब्द पुन्हा पुन्हा आला असेल तर तेथे रेपिटिशन हा अलंकार असतो. एक्झाम्पल, फर्स्ट, आय नो दॅट आय विल सी. सेकंड, स्मॉल स्मॉल मून्स ऑफ लाईट. थर्ड, व्हॉट वुड यू डू इफ यू वेर मी to prove that you were you. So here, I, small, you, these words are repeated. Third, apostrophe, paroksha sambodhan. Direct address is made to the dead, plants, animals, birds, God, absent person or non-living object. At that time, apostrophe is used. म्हणजेच जेथे निर्जीव वस्तू, वनस्पती, पक्षी, मानवेतर प्राणी, मृत किंवा अनुपस्थित व्यक्ती किंवा देवाला उद्देशून विचार मांडलेले असतील तेथे apostrophe हा फिगर्स ऑफ स्पीच असतो. Example, first, please open up my eyes, dear Lord. Second, help Lord to just say no. Third, oh moon, give me moonlight. Here the poet requests to Lord means God and moon. Next, personification means chetana gunokti alankar. The non-living thing is given the human quality and described as human being behave. म्हणजेच जेथे निर्जीव वस्तू, मानवेतर प्राणी, पक्षी, वनस्पती, फुल इत्यादींना मानवी गुण दिलेले असतात आणि ती वस्तू मानवासारखीच वागताना दाखवली जाते.
तेव्हा personification. Example first. Each day brings new beginnings. Second. When temptation comes my way. Third. Oh moon, give me a basket full of moonlight on loan. Next. Simile means upma alankar. The two different objects are directly compared which have at least one common point. At that time, simile figures of speech. ज्यावेळेस दोन वस्तू, व्यक्ती, प्राणी इत्यादींची प्रत्यक्ष तुलना केलेली असते आणि त्यांच्यामधील साम्य लाईक किंवा ॲज अशा शब्दांनी दाखवलेले असते तेव्हा सिमिल फिगर्स ऑफ स्पीच असतो. एक्झाम्पल. आय ग्रीव सो लाईक माय ब्रदर दॅट पोक गॉट टेकिंग me for him. He is as strong as steel, or he is brave like a lion. Here like, as, so as, these words are used. Next, metaphor means there is an implied or indirect comparison between two different objects. At that time there is a metaphor means रूपक. ज्यावेळेस दोन वस्तू, व्यक्ती, प्राणी इत्यादींची अप्रत्यक्ष तुलना केलेली असेल आणि त्यांच्यामधील साम्य दाखवताना लाईक, ॲज यासारखे शब्द उपयोग केले जातात. एक्झाम्पल. I can choose to take the road of life. Second, if you do not listen to the sound of life. Next, camel is the sheep of desert. Next, inversion means Vikram Alankar. When the words in a sentence are not in the correct prose order, the figures of speech is inversion. म्हणजेच या अलंकारामध्ये काव्यात्मक परिणाम साधण्यासाठी नेहमीप्रमाणे वाक्यरचना न करता शब्दांच्या क्रमामध्ये बदल केलेला असतो. एक्झाम्पल. प्लीज ओपन अप माय आईज डिअर लॉर्ड दॅट आय माइट क्लिअरली सी. सेकंड. Where on the deck my captain lies. Here the words are not in correct prose order. The correct prose order is, Dear Lord, please open up my eyes that I might see clearly. And second, where my captain lies on the deck. Next, antithesis means virodhabhas alankar. When opposite words or ideas are used in the same sentence, the figure of speech is antithesis. म्हणजेच या अलंकारामध्ये एकाच वाक्यात दोन परस्पर विरोधी अर्थाच्या कल्पना, विचार, वस्तू किंवा शब्द त्यातील विधान प्रभावी करण्याकरता वापरतात. एक्झाम्पल. इफ यू डू नॉट रीच व्हॉट इज सेफ द अनसर्टेन. फ्रॉम द सिटी टू माय विलेज आय वॉन्ट लाईट द डार्क रूट. मीन्स हियर इन अ सिंगल लाईन द अपोजिट वर्ड्स or ideas are used side by side. Next, hyperbole means atishayokti alankar. Means the words or ideas are overstated or exaggerated
to create emphasis and humor. म्हणजे अतिशयोक्तीने फुगवून विचार कल्पना मांडलेले असतात त्यावेळेस हायपरबोल फिगर ऑफ स्पीच असतो. हियर एक्झाम्पल, I want to sow seeds of moon on the sides of the path. It reached a fearful pitch. We got completely mixed. Means here the ideas or the words are overstated, exaggerated. Next, tautology means punarukti alankar. When two words or phrases in a sentence have the same meaning, the figures of speech is tautology. म्हणजे या अलंकारामध्ये एकाच किंवा समान अर्थाचे दोन शब्द किंवा शब्दसमूह वापरलेले असतात. एक्झाम्पल, I too want to hear fairy tales and stories from him. Second, fallen cold and dead. Third, his lips are pale and still. Here, different words of same meaning are used for the sake of force. Next figure of speech is pun, means slash alankar. In this figure of speech, the same word is used for different meaning. म्हणजेच जेथे एकाच शब्दाचे वेगवेगळे अर्थ निघत असतील तेथे पण असते. एक्झाम्पल, I grew so like my brother. Second, the folks got taking me for him. Here, folk means his parents or general people. Next, onomatopoeia means ध्वनी अनुकरण. In this figure of speech, the words show the sound. ज्या ओळीमध्ये आवाजदर्शक शब्द वापरलेले असते त्यावेळेस ओनोमोटोपिया हा फिगर ऑफ स्पीच असतो. एक्झाम्पल, अ लिटल डक से क्वॅक क्वॅक. सेकंड, door closed with a bang. So here the words showed the sound. Next, exclamation means udgar. In this figure of speech, the poet shows his exclamation. म्हणजे या फिगर ऑफ स्पीचमध्ये उद्गार दर्शवलेले असतात. उद्गारवाचक भावना व्यक्त केलेली असते व उद्गारवाचक चिन्हही वापरलेले असते. एक्झाम्पल, युअर्स इज द अर्थ अँड एव्हरीथिंग इन इट. सेकंड, अँड विच इज मोर यू विल बी अ मॅन माय सन. नेक्स्ट, इंटरोगेशन मीन्स प्रश्नार्थी. अ क्वेश्चन इज आस्क्ड to make an effective statement in this figure of speech. ज्या ओळीमध्ये विचारांवर जोर देण्यासाठी प्रश्न विचारलेला असतो मात्र उत्तराची अपेक्षा नसते व प्रश्नचिन्हही वापरलेले असते. एक्झाम्पल, हाऊ कॅन वी लिव्ह इफ देर आर नो ट्रीज. सेकंड, is it possible to survive without air? So here question is asked in this line, so interrogation figure of speech is used. I hope you must like this topic very much. If you like this video, please don't forget to share and comment on this video. If you haven't subscribed my channel, please don't forget to subscribe and press the bell icon for upcoming videos. Okay, thank you.